Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Алани ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз Кокойты Агуындӕ. 15 азы нын хъахъхъӕнынц нӕ сабырад. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕ нысан кӕны йӕ сырӕзты бон. Уыдон ӕххӕст кӕнынц вазыгджын, фӕлӕ бӕрнон хӕстӕ. Паддзахадон арӕныл службӕ у вазыгджын, фӕлӕ нӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ сӕ разы лӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хъахъхъӕнынц нӕ бӕстӕйы сабырдзинад ӕмӕ паддзахадон интерестӕ. Открывая наше совещание, я хотел бы начать его с поздравления президента и зачитать приветственный адрес президента Республики Южная Осетия Анатолия Бибилова. Уважаемый Валерий Мурадович, уважаемые коллеги, дорогие пограничники, сердечно поздравляю вас и весь коллектив пограничной службы Комитета государственной безопасности Республики Южная Осетия с 15-летием со дня образования. С давних времен охрана рубежей Отечества считалась делом особо почетным и ответственным, которое доверялось только лучшим воинам. Именно пограничники принимают на себя первый удар врага, не щадя своих жизней ради свободы и независимости своей Родины. Комитет государственной безопасности играет важную роль в обеспечении национальной безопасности и суверенитета нашей республики. Благодаря бдительности, профессионализму и уровню подготовки военнослужащие пограничной службы Комитета госбезопасности Республики Южная Осетия с честью справляются с поставленными задачами, эффективно решают задачи по противодействию иностранным разведкам и отражению провокаций на территории Республики Южная Осетия. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕдзӕхсы бӕлццӕтты ӕмӕ хъусын кӕны, Транскамы фӕндагыл мӕгуырау боныгъӕды фӕстиуӕгӕн цӕуын тӕссаг кӕй уыдзӕн, уый тыххӕй. Йӕ уавӕры тыххӕй бӕстондӕрӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. Транскамы фӕндагыл сихорӕй фӕстӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн ис, бирӕ рӕстӕг чи ахӕсдзӕн, ахӕм стыр митуардмӕ. Уый тыххӕй нын фехъусын кодтой республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады. Ахӕм информаци нӕ министрады кусджытӕн фехъусын кодтой сӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕтӕ. Стыр митуард ахӕсдзӕн къуырийы кӕронмӕ ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн та су зӕйтӕ рцӕуынӕй дӕр. Афтӕмӕй Транскамы фӕндаг гӕнӕн ис ӕмӕ ӕхгӕд ӕрцӕуа ӕбӕрӕг рӕстӕгмӕ. Транскамы фӕндаг хӕхтыл кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ уавӕр гӕнӕн ис ӕмӕ фӕива алы сахат дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕнӕ аиргъӕвгӕ хъуыддӕгты тыххӕй чи цӕуы, стӕй республикӕйӕн ӕддейӕ чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕн хуыздӕр у афоныл сӕ фӕндагыл ацӕуын. Конечно, работы на дороге будут вестись, но есть, конечно, опасения, что большой снегопад вызовет сход лавин, в связи с чем очень вероятно закрытие Транскавказской магистрали. Поэтому мы обращаемся ко всем жителям Южной Осетии, у кого есть билеты на самолет, студенты, больные, которые собираются выезжать в Российскую Федерацию, им все-таки воспользоваться этой возможностью и выехать пораньше, вовремя, чтобы у них не пропали билеты и не возникли у них затруднения. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ӕппынӕдзухӕй сӕ хъус дарынц автомагистралы уавӕрмӕ ӕмӕ ныры рӕстӕджы фӕндагон службӕтӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕрвылбонон режимы, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерациимӕ цы иунӕг фӕндаг бӕтты, ууыл ӕдасдзинад хъахъхъӕд цӕуа. На нашей стороне, да, мы, конечно, все отслеживаем, работы ведутся. Все-таки все аварийные, лавиноопасные участки у нас обозначены, за ними ведется мониторинг. Но на сегодняшний момент у нас пока все нормально, у нас не было такого обильного снегопада. Хотя посмотрим вот на этой неделе, вот по прогнозу в горах и Южной, и Северной Осетии планируется обильный снегопад. Тыбылты Эльвира, Багаты Азиз, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Горӕты администрацийы бахӕсмӕ гӕсгӕ паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» пъланмӕ гӕсгӕ кусы, ацы аз цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ хъуамӕ ӕрцӕуой арӕзт, уыдон хӕрзарӕзтадыл. Куыстытӕ бынат федта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Зӕронд коммуникацион хызӕгтӕ ногтӕй раивыны куыстытӕ ныридӕгӕн цӕуынц Вокзалгӕрон районы цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ис, уыдоны. Ам аразы ивын централон дондихгӕнӕн хӕтӕлтӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та бавналдзысты хӕдзӕртты донӕй ифтонггӕнӕн куыстытӕм. Горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ хӕрзарӕзт цӕуынц. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал»-ы кусджытӕ архайынц, зӕххы бын цы коммуникацитӕ цӕуы, уыдон раивыныл. Ахӕм куыстытӕ фарон азмӕ абаргӕйӕ ацы аз уыдон бакӕндзысты фылдӕр. Рӕстӕджы цыдимӕ дон ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕ ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ-иу сӕм арӕх ӕрцыд аваритӕ. Ныр ацы куыстытӕ куы фӕуой, уӕд цӕрджытӕн бирӕбӕрцӕй фенцондӕр уыдзӕн. Уыдон тынгдӕр тыхсын кодта канализацийы уавӕр. Водоканалы кусджытӕн ма бантыст Джиоты Аланы проспект ӕмӕ Сталины уынгыл дыууӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты ахӕм куыстытӕ бакӕнын. Водоотведение, водоснабжение тынг ӕвзӕр уавӕры сты. Ма мох фӕстӕ хъуамӕ байдайой благоустройство аразын. Же бакуыстам привокзальный площады дыууӕ корпусы. Дон тынг ӕвзӕр уавӕримӕ. Дон куы нӕ раивӕм, уӕд благоустройствойы фӕстӕ нӕй гӕнӕн аразын. Ма бацархайдзыстӕм, цӕмӕй дон дӕр фадӕттӕ скӕнӕм, цӕмӕй дон дӕр раивӕм полностью ӕмӕ привокзальный площадӕй полностью фервӕзӕм. Цхуырбаты Алан ма банысан кодта, инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты ма кӕй хъуамӕ бакусой астӕуынгӕн сӕ коммуникацитӕ ӕмбӕлоногмӕ ӕркӕнын, ома сӕ раивой ногтӕй. Ӕппӕт ацы куыстытӕм аразджытӕ фӕнд кӕнынц ацы мӕй ӕрывналын. Нӕ фадӕттӕ куыд радтой бары уыдӕттӕ ахицыстӕм Геройы фынгмӕ. Уым дӕр нын ис дыууӕ корпусы ивинаг. Мӕ нӕ ближайший дыууӕ къуыри по плану ЖКХ хъуамӕ фӕм. Мӕ нын погодный условиятӕ куыд бауарзой кусын, афтӕ. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Тататы Заринӕ, информацион рауагъд абон. Дзуапп дӕттынц уӕрӕсейаг стандарттӕн. Хуссар Ирыстоны дӕттын райдыдтой автотранспорт скъӕрыны ног хуызы бары гӕххӕттытӕ. Сӕ райсын йӕ бон у алы адӕймагӕн дӕр. Ног хуызы бары гӕххӕтт райсын ӕмӕ зӕронд хуызтӕ ногтӕй раивыны процедурӕ нӕ фӕивта. На прошлой неделе начали регистрационным отделом УГИБДД начали выдаваться водительские удостоверения, это нового образца, пластиковые. Ну, в чем их отличие старых от новых? Значит, старые водительские удостоверения, они были на бумажной основе, а новые это пластиковые, которые соответствуют российским стандартам. В новых пластиковых водительских удостоверениях там уже отмечены подкатегории, где раньше в старых не было этих подкатегорий. Ныр та базонгӕут нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом цыппӕрӕм февралы Знауыры районы уыдзӕн асӕст, уардзӕн мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 градусы, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Дзауы районы асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 0 градусы, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Къуайсайы дӕр асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы дӕр 2 градусы уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 2 градус, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.